vers le futur. Ô race humaine aux astres d'or noués, as-tu senti de quel travail formidable et battant, soudainement, depuis 100 ans, ta force immense est secouée? Du fond des mers, à travers terre et cieux, jusqu'à l'or errant des étoiles perdues, de nuit en nuit et d'étendue en étendue, se prolonge là-haut le voyage des yeux. Tandis qu'en bas, les ans, les siècles funèbres, couchés dans les tombeaux stratifiés des temps, sont explorés de continent en continent et surgissent poudreux et clairs de leurs ténèbres. L'acharnement à tout peser, à tout savoir, fouille la forêt drue et mouvante des êtres. Et malgré la broussaille où tel pas s'enchevêtre, l'homme conquiert sa loi des droits et des devoirs. Dans le ferment, dans l'atome, dans la poussière, la vie énorme et recherchée apparaît. Tout est capté dans une infinité de raies que serre et que distend l'immortelle matière. Héros, savants, artistes, apôtres, aventuriers, chacun troue à son tour le mur noir des mystères, et grâce à ses labeurs groupés ou solitaires, l'être nouveau se sent l'univers tout entier. Et c'est vous les villes debout, de loin en loin, là-bas, de l'un à l'autre bout des plaines et des domaines, qui concentrez en vous assez d'humanité, assez de force rouge et de neuve clarté, pour enflammer de fièvre et de rage féconde les cervelles patientes ou violentes de ceux qui découvrent la règle et résument en eux le monde. L'esprit des campagnes était l'esprit de Dieu. Il eut la peur de la recherche et des révoltes. Il chut, et le voici qui meurt sous tes essieux et sous les chars en feu des nouvelles récoltes. La ruine s'installe et souffle aux quatre coins, d'où s'acharnent les vents sur la plaine finie, tandis que la cité lui soutire de loin ce qui lui reste encore d'ardeur dans l'agonie. L'usine rouge éclate où seuls brillaient les champs. La fumée à flots noirs rase les toits d'église. L'esprit de l'homme avance et le soleil couchant n'est plus l'hostie en or divin qui fertilise. Renaîtront-ils, les champs, un jour, exorcisés? De leur erreur, de leur affre, de leur folie, jardin pour les efforts et les labeurs lassés, coupe de clarté vierge et de santé remplie. Referont-ils, avec l'ancien bon soleil, avec le vent, la pluie et les bêtes serviles, en des heures de sursaut libre et de réveil, un monde enfin sauvé de l'emprise des villes? Ou bien deviendront-ils les derniers paradis, purgés des dieux et affranchis de leurs présages, ou s'en viendront rêver à l'aube et au midi, avant de s'endormir dans les soirs clairs, les sages? En attendant, la vie ample se satisfait d'être une joie humaine, effrénée et féconde. Les droits et les devoirs, rêves divers que fait, devant chaque espoir neuf, la jeunesse du monde.